Ti dir pou annan, pa ti dir keler. Wouhou! Demen, le 27 Fevriye, nou fet 5 mwan egzakteman depi nou, bann MNA LDS ki ti ganny elekte, ti pret serman pour nou reprezant nou bann dimoun ki'n vot pour nou dan Lasanble Nasyonal. Dan sa 5 mwan, kantite keksoz in arive. Mon pa pou ganny letan pour pas lo tou sa la, akoz in pas lo televizyon, zot in war. Me selman mon ti a kontan dir premye keksoz. Ler mon ti antre dan Lasanble, mwan, mon ti antre dan Lasanble konman MNA LDS pour Anse Boileau. Mon ti ganny propoze par Leader Lopozisyon, Father Wavel, konman Speaker. Ti ganny segonde par Leader Government Business, Onorab De Commarmond. E mon ti pran mon sez konman Speaker Lasanble. Mwan, Patrick Georges Pillay, mon LDS. Mon pou reste LDS. Mon pa ale lo Facebook, mwan. Mon dir dan Lasanble. Me selman mon ganny feedback ek mon zanfan, ek mon bann zanmi ki zot dir mwan, mwan mon vin Parti Lepep. Pa mwan ki vin Parti Lepep, Msye Faure ki vin LDS. Premye keksoz ki mon ti a kontan koz lo la. Premye keksoz mon ti a kontan koz lo la, se linite. E mon pou kontinyen koz lo la. Akoz mon krwar, san linite, nou pa pou ariv okenn par. E ler mon koz linite, mon ti a kontan fer en keksoz kler. Nou dan LDS, nou bann MNA, nou annan linite. Nou linite i la nou. Zot pa bezwen kestyonn sa. Sa ki nou bezwen fer, se osi anmenn linite pli larz dan lanasyon. E se sa ki nou pe esey fer dan Lasanble Nasyonal. Kot pa bon, nou dir pa bon. Me kot SPPF oubyen Parti Lepep i fer, i fer byen, nou dir i byen. Akoz nou le ki nou rekonnet sa ki bon pour Sesel, nou tou nou bezwen siporte e nou bezwen annan linite antre nou. Tou sa ki tap lo nou laport, nou bezwen reponn. Nou pa pou kapab petet vin about rezoud tou problenm. Lavi i koumsa. Eski zot konman en paran oubyen manm fanmir, tou problenm dan fanmir zot kapab rezoud en sel kou? I annan son letan. Alor nou bezwen pran pasyans, me nou bezwen annan en zorey ek en lizye ek en leker pour tou Seselwa, akoz nou dan LDS, se sa nou misyon. Ou konnen, demen osi, ler mon dir ki demen nou fet 5 mwan depi nou'n pran nou pos dan sa sez dan Lasanble Nasyonal, in Chambers. Demen osi, demen osi, nou fet 5 mwan depi Boboy ti kit nou. Mwan, mon'n dir avan, mon'n dir bokou fwa e mon pou repete. Mwan kanmenm in sey detri mwan. Mon leker, mon pa gard okenn rankin ek li. Mon respekte li akoz i en imen Seselwa. Me sa ki mon le dir Boboy, tou sa bann martir ki ou'n fer nou, si i mal, nou pou dir i mal e nou pou lev tapi pour Seselwa war kote ki mal. Mon bann frer ek ser, mon bann frer ek ser, ekout mon lot pti mesaz, donn mwan en pti sans, ekout mon pti mesaz. Sa ki enportan, se ler nou pe fer travay, ler nou pe fer travay, nou pe dekouver keksoz ki pa byen, nou le aranze nou. Nou dan LDS, parey zot tann Father Wavel konman Leader Lopozisyon, zot tann mwan konman Speaker, nou le aranze. Me sa ki annan keksoz ki pour nou, ki devret ganny rann, pou ganny rann. I pou ganny rann. Akoz sa pa pour zot. I nenport labank i ete, i pou retourn Sesel dan Labank Santral pour Sesel. Sa ki mon demann zot, mon bann frer ek ser. Ler mon dir koumsa, annou annan pasyans. En tan ti vini dir mwan, Anse Boileau, i dir mwan, Ton Pat, 40 an mon pe espere, ki pasyans ou pe demann mwan ankor? Mon dir li non. i annan serten prosesis ki ou bezwen fer, ou bezwen fer li byen. Apre nou bezwen osi touzour respekte drwa tou Seselwa. Nou pa kapab akiz personn ziska nou annan levidans, parey nou dir dan en demokrasi, parey i annan due process. E due process i pa kapab ariv demen akoz ozordi ou'n dir ou anvi war. I annan serten prosesis ki ou bezwen pas ladan, i annan serten demars transnasyonal, savedir avek lezot pei ki ou bezwen pas ladan, i annan serten channel diplomatik ki ou bezwen pas ladan. Pasyante. Pran pasyans, nou'n esper 40 an, nou'n ariv pres pour nou dekouver salte. Ler nou'n war, nou a netwaye. E si i annan dimoun ki bezwen rann kont, Msye Faure in dir, Msye Faure in dir ler in vin dan Lasanble, pou annan rann kont, pou annan transparans e pou annan bonn gouvernans. Se sa ki nou, nou pe rode, e se sa ki nou, nou ti dir ler nou ti fer nou kanpanny pour nou antre dan Lasanble. Li in vin dir, nou, nou dir sa avan nou. Selman in dir nou kontan. Nou kontan akoz nou krwar ki nou pou ganny latransparans e nou pou ganny rann kont. Sa ki'n pran nou keksoz a rann nou nou keksoz. Pour nou sa. Lot keksoz ki mon krwar i enportan ki nou'n koz dan Lasanble, pour nou pei avanse, fodre nou tou nou annan de keksoz. Nou annan disiplin e nou travay dir. Ler mon koz lo linite, mon pa pe dir zis nou, Father Wavel, mwan avek Ton Ahmed ek lezot dimoun dan Lasanble ki devret linite. Nou tou nou bezwen annan linite. Tou bann siporter LDS i bezwen ansanm annan linite antre kanmarad. E anvoy zot lanmen, ouver zot leker ek bann dimoun. Akoz i annan en kantite dimoun ki realize ki 40 an zot in siport en parti ki'n anbet zot. Sa ki zot pe rode prezan se en lanmen sorti LDS pour tyonbo pour zot, pour dir, mon frer, mon ser, vini, pa kanmi, pa ou ki'n fer sa, ou bann sef ki'n fer. Vini, vin zwenn nou, akoz nou le dan sa pei linite, nou le disiplin e nou le ki dimoun i travay dir. Napa pei o monn, napa pei ki'n arive succeed, annan en lavi, en standar lavi byen for, si napa disiplin e napa travay dir. Fodre nou travay dir, fodre nou tou nou travay, e fodre nou konn respekte kanmarad. Dan Sanmdi mon pas Anse Boileau, mon koz ek bann pti fermye, mon aste en pti mayok, patat, ensidswit. Ler mon ariv kot Msye Simon Esparon, bouse pour mon aste, mon ti pral aste, mon zwenn en garson. I sorti Anse aux Pins. En zenn garson 30 an. Mon santi en leker fermal. Akoz mon war en gaspiyaz lenerzi ki kapab ou miltipliye par 20 000, ou pou ganny en Sesel ki performan. Si nou tou nou ti travay e ki nou vin about koup likou sa bebet ki apel eroin. Fodre nou travay ansanm. Nou pa kapab mank respe pour bann ki'n tonm ladan. Akoz zot, zot in tonbe akoz zot feb. Petet nou prezan nou bezwen annan progranm pli serye pour nou aret sa bann Escobar. Ed sa bann ki viktim. Fodre nou, konman en parti, nou dan Lasanble, nou travay ek Legzekitif pour fer sir ki nou anmenn en laklerte pour tou sa bann fanmir ki war zis fernwar ler zot antre se zot, akoz zot zenn in tonm dan drog. E pour sa rezon ki mon dir toultan, fodre nou travay ansanm. Les politik de kote. Fodre nou tyonbo lanmen kanmarad. Fodre nou travay ansanm. Father Wavel in dir sa. Lezot dimoun in dir sa dan Lasanble. Nou fodre nou kontinyen fer nou lekor mazinen. Annou annan leker pour bann ki pli vilnerab, ki pli feb. Mon pe koz bann ki aswar pe vann zot lekor, bann ki in tonm dan drog, tou bann ki fer bann keksoz ki ou pa ekspekte zot fer, bann ki pe vole. Nou bezwen en progranm reabilitasyon e mwan, mon dernyerman la, mon devlop en pasyon pour reabilitasyon dan prizon. Akoz mon war i annan tro bokou nou bann zenn dimoun ki'n ganny fermen kan zot lenerzi kapab ganny servi pour devlop sa pei, pour fer li vin en bizou dan Losean Endyen, e nou LDS nou pou fer sa. Avek sa de trwa mo, mon a dir zot, kontinyen siport zot MNA dan distrik. Nou, nou ti dir nou pou travay dan sa 5 mwan, zot in vwar pour dir nou pe travay. I petet parey in ganny dir taler par Gervais, ki ki pa tou keksoz ki nou vin about fer, ki zot anvi nou fer. Donn nou letan, i pou arive. Borde in ariv 5 an, nou pou'n fer en kantite keksoz sanze dan sa pei. E ler i annan eleksyon la prosenn fwa prezidansyel, se LDS ki pou mont State House. Nou'n pran Lasanble kontrol. Next time nou pou pran egzekitif kontrol, sirman avek zot sipor. So, sa ki mon ti a kontan dir zot, stand by. Don't let go. Keep at it. Fer sir ki zot debout for pour LDS. Zot donn nou sa sipor. Akoz nou, nou pou la pour debout for pour zot, pour donn zot sa sipor. Bonn kontinyasyon. E taler mon dir avek Onorab Ferrari, demen, laba kot Roche Caiman pe fer kari koko poul taye pour li. Demen son laniverser. Donn li en lanmen. Mersi. Bonn kontinyasyon. Mon a war zot apre.